Цӕгат Ирыстоны 2860 цӕрӕджы не рбацыдысты вакцинӕйы дыккаг компонентмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Сарӕзтой йӕ коронавирусы инфекцийы парахат кӕнын ма руадзыны тыххӕй. Сӕрдариуӕг дзы кодта Сергей Меняйло. Вакцинӕйы дыккаг хай чи не скодта, уый вакцинӕгондыл нымад нӕ цӕуы. Сергей Меняйлойы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмбарынгӕнӕн куыст фӕци. Профилактикон мадзӕлттӕм хъӕуы бӕстондӕр ӕркӕсын. Республикӕйы разамонӕг фӕсидт дзуапдӕттӕг кусджытӕм сӕ куыст банывыл кӕнынмӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ медицинон уагдӕтты ма бацӕттӕ кӕндзысты ноджы 40 реанимацион сынтӕджы. Коронавирусы инфекци та йӕ тыхы кӕй бацыд, уымӕ гӕсгӕ уавӕрмӕ лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы ӕрвылбон, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Нам нельзя сейчас упускать ситуацию из-под контроля. Мы не должны доходить до приостановки плановой помощи. Мы не должны больше медицинские учреждения перепрофилировать. Запас прочности определенный у нас еще пока есть, но его тоже может не стать. Если безалаберно будем значит, относиться к этому вопросу.